Héiert der mech? Gesitt der mech? Voilà, voilà, hei sinn ech nees. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Ja, wéi ass d'Situatioun? Héiert der mech? Héiert der mech net? Klappt alles? Klappt guer näischt? Héiert der mech? Ähm. Ja, klappt den Toun? Alles tiptop? Merci. Da ginn ech just nach äh, Reklamm maachen op Facebook. Facebook. Sinn direkt do, ee Momentchen. Videochat Nummer 35. Wahnsinn. Ja, Post. So. Léif alleguerten. Okay. Also Dir héiert mech. Äh, maja, dann äh, schalten ech mein Intro aus. An dann hoffen ech, dass direkt mein Dokument kënnt. Tata! Ja, also, wien ass dann alles do? Soen ech Iech Moien. Alors, Moien Nabil, Moie Miada, Moie Michel, Mohamed, Aisha, Amadou, Khaled Al-Moud, äh, Ho Faili, Thea, Domenico, äh, wien ass nach do? Aisha, Nashid, Majo, Sarah, eng Mutz haut, wéi geet et? Tjo, mol eppes anescht, he? Ça va, ça va, et ass méi kal ginn. An dofir manner Pollen. Sou ass den Deal. Manner Pollen an da geet mir besser. Okay. Moie Batol. Dann äh, wat hunn ech Iech fir haut preparéiert? Dat ass de Cours vum 19. haut. 19. Abrëll, Sonnden. Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir jiddereen, dee gär Lëtzebuergesch léiert. An der Ouschtervakanz organiséieren ech all Dag en Atelier oder e Workshop. Workshop? Opgepasst, ech hunn den Heeschnapp, Rhume de foin, Hay-Fever. Net dass ech iech ustiechen, hahahaha, contaminé. Jo, et ass dee leschten Dag vun der Ouschtervakanz. Moar fänken erëm d'Coursen un, virtuell, an da schaffen ech nees mam Programm, mam Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch. Ma ech erklären iech dat zum Schluss vun der Sendung. Ok? Moie Gisèle, moie Fred, moie Valeiros Lux. An haut hunn ech Iech matbruecht, jo, de Rekapitulatif, wat mer schonn alles gemaach hunn, vun Videochat Nummer 20 bis elo haut dann den Nummer 35. An ech wollt haut mol erëm nees eng Kéier e bëssen iwwer de Passé composé schwätzen. An e klenge Witz an e klenge Clip iwwer en Hausdéier. Ja. A wann nach Zäit bleift, maache mer nach eppes anescht. Sou, eng Fro? Nee. Dann eng kleng Erënnerung, jo, hei ass de Glacis zur Schueberfouer. Plus an de Knuedler ass hei. Déi ass och fir mech déi Erënnerung. Ah, a gëschter gouf ech gefrot mam Superjhemp, wat ass dat? Déi Aktioun Réiserbanni, dat ass en Album vum Superjhemp, Aktioun Réiserbanni an 10 aner Geschichten. Dir fannt do Informatiounen. am Wikipedia zu deem Kapitel, zu deem Album. An Réiser Banni ass e Wuertspill op Réiser Bann an dat ass d'Gemeng Réiser. Kann ech Iech och weisen. Ech hat dat och am Internet preparéiert. Kucke mer mol, ob dat klappt. Aktioun Réiser Bunny, voilà, dat ass den Album gewiescht vum Superjhemp, maachen ech e bësse méi kleng, an 10 aner Geschichten. An wat geet dat dann erëm net? Sou, elo gesitt der den Album och, jo. An d'Gemeng Réiser, dat ass Réiser Bann, d'Réiser Gemeng. An hien huet dann e Wuertspill draus gemaach, Réiser Bunny. Hohohohoho. Bon, da komme mer zeréck bei eist Dokument. An dann, ech sinn ëmmer nach allergesch, an dat ass eng Bierk, op déi sinn ech besonnesch allergesch, Bouleau, Birch. De Passé composé, dat ass ëmmer déi selwecht Geschicht, he. Wann Der Passé composéiert, da musst Der un 3 Saachen denken, hunn, sinn an de Participe passé. Déi meescht Verben hunn den Auxiliaire hunn, e puer Verben hu sinn, haaptsächlech Verben, déi eng Beweegung ausdrécken, un mouvement oder e Changement d'état. De Problem ass ganz kloer de Participe passé. Dat ass e Problem. Firwat? Well deen ass meeschtens onregelméisseg. Hei ass elo e Verb, wou e regelméisseg ass, bauen. Hien huet säin Haus eleng gebaut. Do gesitt Der de ge an den t. Dat ass dann e regelméissege Participe passé. Liesen, Hatt huet d'Zeitung scho gelies. Gesitt Der, hei hutt Der de ge, mee Dir hutt keen t. Fléien, Hien ass op Paräis geflunn. Hei hutt Der d'Verb sinn, hien ass, well fléien ass Beweegung. A geflunn hutt Der de ge, mee do hutt Der hei och de Changement du radical. Also net nëmmen, dass keen t kënnt, mee aus fléien ass carrément geflunn ginn. An dat ass e Riseproblem, well Dir musst déi Formen alleguerte léieren iergendswéi. Voilà. Huet een eng Fro? Wann eppes net klappt mam Toun oder mam Bild, hä? Da sot mer Bescheed. TA, Jo, bleiwen ass keng Bewegung oder Changement d'état, jo, an 't ass awer ech si bliwwen, je suis resté. 't gëtt keng honnertprozenteg Reegel, mee et sinn net ganz vill Verben, déi den Auxiliaire sinn hunn par rapport zu hunn. Et sinn der esou vill méi, déi hunn den Auxiliaire hunn. An déi ebe mat sinn, meeschtens wéi gesot ass et eng Beweegung, mee heiansdo kënnt eppes dobäi wéi bleiwen, et ass eben och ech si bliwwen. Sou, pardon, problematesch ass och déi Verb, déi Verbe mat engem Reflexivpronomen. Ech hu mech gewäsch an do soen se am Franséischen je me suis lavé. Also mir huelen den Auxiliaire hunn an am Franséischen huele se den Auxiliaire sinn. Eng kleng Hëllef, déi ech Iech ka ginn, déi Verben, déi d'Endung éieren hunn, la terminaison éieren, déi Ending éieren, net de Radikal, d'Endung, de Suffix, hien huet hatt invitéiert, déi kréie ni e ge virdrun. Dat ass also net geinvitéiert, dat ass einfach hien huet hatt invitéiert. Dir hutt dat och bei telefonéieren, hien huet him telefonéiert, hien huet protestéiert, Hien huet d'Dier transportéiert, also oder hien huet de Koffer transportéiert. Dat ass eng kleng Hëllef. Oppassen och bei deenen trennbare Verben, he, do kënnt de ge dann eben an d'Mëtt. Hien huet d'Dier opgemaach. Bon, ech hunn de Passé composé schonn eng Kéier hei behandelt an. Lo, wat wollt ech soen? Dat kann een ëmmer erëm widderhuelen, ëmmer erëm mat anere Verben. Et ass net einfach, ech weess. An mer maachen och nach eng Kéier Exercicer doriwwer. It's a never ending story. Wat schreift d'Sarah? Ech hunn d'Extraiten vum Superjhemp gekuckt, et war ganz witzeg. Hues de de Film da gëschter och gekuckt? Bon, da maache mer den Exercice. Ah, ech maachen iech den Exercice hei an den Chat. Copy. Da kënnt der en och äh, herno oder doheem eng Kéier trainéieren. Da kucke mer eis dat un. Passé composé. Voilà. Niveau A22. Dat ass d'Lektioun 5, mengen ech mol. An d'Fro ass, wat hues du gëschter gemaach? Qu'est-ce que tu as fait hier? What did you do yesterday? La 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 la. Ja, da maan ech e bësse méi grouss. Dass dir dat och gesitt. Äh, wat hues du gëschter gemaach? Dat ass eng Fro. Oh. Geet scho gutt un, hunn ech e Feeler gemaach. Dat ass net sichen, dat ass d'Verb fueren. Fueren. Gëschter sinn ech net mam Auto op Arel gefuer. Muss ech herno änneren, sorry. Kucken. Gëschter hunn ech e Film, e bësse méi grouss, dat besser gesitt, ja. Gëschter, also kucken. Firwat geet dat dann nach nees net? Gëschter hunn ech e Film gekuckt. Okay. Spillen. Gëschter hunn ech mat menge Kanner gespillt. Hier j'ai joué avec mes enfants. Äh, dat ass also regelméisseg kucken ass och regelméisseg iessen. Gëschter hunn ech och oppassen op d'Inversioun an der gesitt hei den Auxiliaire hunn. Gëschter hunn ech eng Pizza giess. Ophiewen. C'est retirer de l'argent. If you go to the bank and you take your money. Gëschter hunn ech all meng Suen. Jo, mee hoart, ech héieren iech net. Opgehuewen. Sou. An dann den nächsten ass schlofen. Gëschter hunn ech vill geschlof. Dës Kéier ass et en Exercice, wou Dir musst antippen. Dat ass net, Dir musst net eppes eraussichen, mee Dir musst selwer antippen. Schwätzen. Gëschter hunn ech mat mengem Noper geschwat. Hier j'ai parlé avec mon voisin. Yesterday I spoke with my neighbor. Drénken. Gëschter hunn ech e Glas äh, Mëllech. Ja, wat schreift der mer schéins? Äh, gëschter hunn ech e Glas Mëllech gedronk. Also och onregelméisseg. Falen, jo ech duecht du muss awer och mol ee Verb maache mat Beweegung, dofir ass hei dann den Auxiliaire sinn. Gëschter sinn ech op de Buedem gefall. A léieren, do ass den éieren am Stamm, dat ass net wéi bei invitéieren. Hei ass léieren, den éieren ass am Stamm. Gëschter hunn ech Lëtzebuergesch geléiert. Voilà. An da kucke mer, hunn ech alles richteg gemaach? Also ech hunn den Exercice fir e puer Minutten eréischt op d'Bee gestallt. Ech muss hei och onbedéngt eng Nummer virdru maachen, dann ass et besser. Mä dat kann een liicht verbesseren. Also Learning Apps ass wierklech fantastesch. Maja, da maache ech mol hei verbesseren. A wat schreit do? Bravo, alles richteg. Ja, alles gréng. Ech hat just hei, sorry, äh, dat ass d'Verb fueren. He? Gëschter sinn, dat ass och Bewegung, dofir Auxiliaire sinn. Sinn ech net mam Auto op Arel gefuer? Ech änneren dat dann herno. Perfekt. Sou. An dann, Monsieur, Dame, wat hutt Der mer da Schéins geschriwwen? Da kuckt ech mer dat emol un. Äh, oh, der huet awer schéi matgemaach. Gekuckt, gespillt, gespillt, giess. Nee Michèle, net gess, giess. Dat ass erëm däin Autocorrect, he? Giess, gefuer, gekuckt, geschlof, geschwat, geschlof, gespillt, Sarah, jo, gedronk. Ech si gefall, Batol, ouni zwee n, déi zwee n falen ewech virum g. Gedronk, gefall, gedronk, giess, gefall, gedronk, geléiert, opgehuewen, ech hu geléiert, jo, ech hu geschwat. Super. Dir kennt är Formen. Da muss ech nächst Kéier méi ähm, schwéier Verben eraussichen. Merci, merci. Bon, dat war also den Deel Grammaire, also e bëssen de Passé composé. An dann hunn ech erëm den Harik an d'Elli, d'Kanner vum Tigran. Si erzielen eis eng kleng Geschicht. Ja, an ech hoffen, dass dat klappt, hä? Ech muss ëmmer hei immens oppasse mam, äh, äh, mam Problem mam Toun. Hunn ech iwwerall den Toun ausgeschalt, well soss gëtt et guer näischt. Ja, deen ass ausgeschalt. Also, sot mer, wann et e Problem mam Toun gëtt. Also ech maache lo mäi Mikro aus an da maachen ech de Mikro vun de Kanner un an dann hoffen ech, dass et klappt. Ja Sarah, ech si gefall. Also wou, wou geet dat scho mol? Ginn ech heihinner an da ginn ech, oh nee dat ass d'Kanner, wou sinn déi? Ech hat déi nach do. Ah jo, hei sinn d'Kanner, sou. An dann. Jo, wéi geet dat scho méi? Da maachen ech elo mol, jo, dës Kéier maache mer, also ech maache elo hei de Mikro aus. Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Sou, hutt der héieren, hutt der verstan? Also, et geet, merci. Nicole freet, où est la cas où est passée la casquette ce soir? Ech hunn der vill, he, mol dat, mol dat, ass egal. Also si hu gefrot, wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? An ech kann iech dat och hei an den Chat erapasten. Sarah, Merci Jérôme fir d'Exercicer. Gär geschitt Sarah. Ja? Sarah, du bass exzellent, alles richteg. Merci. Joerzéngtelaangen Training. Äh, mee, äh, Monsieur, Dame, äh, wëll keen mer op meng Fro hei äntweren? Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Nee? Ass dat ze schwéier? Gisèle schreift, kee Problem mam Toun. Fannt der d'Léisung net? Ech kann Iech se och iwwersetzen op Franséisch, Quel oiseau peut appeler son propre nom? Which bird can call his own name? Allez, nach 5 Sekonnen. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Keng Reaktioun, kee weess et. Bon, ech hat awer fonnt, ech hat gemengt, deen do wier einfach. Ech mengen, d'Katja ass net do. Katja, wou bass de? Äh, ma dann, ähm, äh, Battle schreift, der Mörder. Ass dat e Villchen? Ech weess et net. Domenico seet keng Ahnung. Ok, dir hutt awer d'Fro verstan. Ma da lauschtere mer déi zwéin nach eng Kéier. Also ech maache mäi Mikro aus an du maachen ech deen anere Mikro erëm un. E Momentchen. Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? E Guckuck. Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? Wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? E Guckuck. Perfekt. Villmools Merci. Dir zwee. Super geklappt. Also, kee vun Iech huet et fonnt. Ech sinn enttäuscht. Ah, lo bemol schreift er. Lo bemol schreift. Lo, wou der et héieren hutt, lo schreift er. Also, wat fir e Villche ka säin eegenen Numm ruffen? An d'Äntwert ass natierlech e Guckuck. Un coucou gris, e common cuckoo. Ech fannen dat super wéi hien esou senger Schwëster seet, allez et ass elo un där. E Kuckuck. E Papagei, jo. Mee e Kuckuck dee mécht jo ëmmer Kuckuck, Kuckuck. Also e Spatz, nee. Bon, Dir hutt verstan. Ah, 29 Leit, déi awer kucken. Merci, merci. Äh, bon, dann komme mer bei den nächsten Exercice. An do hunn ech erëm eng kleng Iwwerraschung fir Iech. An zwar ass dat Thema en Hausdéier. Äh, wësst Der, wat dat ass, en Hausdéier? Jo, am Franséischen un animal domestique, e pet am Engleschen. Dat ass en zesummegesatent Wuert, Déier, animal, dat ass neutre, Haus ass och neutre, en Hausdéier. An zwar huet d'Christine eis erëm eppes geschéckt. An ech hoffen, dass ech d'Christine elo net enttäuschen an dass dat och mat der Technik klappt. Dat ass e klenge Clip, he, annerhallef Minutt. An elo kritt der 3 Froen. Éischt Fro, Wat fir en Hausdéier huet d'Christine? Zweet Fro, Wéi heescht dem Christine säin Hausdéier? An déi drëtt Fro, Wat mécht dem Christine säin Hausdéier? Wat fir Aktivitéiten huet den Hond? Wéi ass de Programm vum Dag? Hä? Den Hond muss jo och eppes maachen. Wat mécht den Hond de ganzen Dag? Voilà, wat schreift der mer do? Jo, nee, der kënnt jo elo net scho wëssen, wat fir en Déier d'Christine huet. Ech hunn Iech de Clip jo nach net gewisen. Ech weisen Iech elo de Clip. Ech hoffen, dat klappt och mam Toun. Ech maachen da mäi Mikro erëm aus an da maachen ech elo dem Christine säi Mikro un. Da lauschtert der. An dono, der kënnt och schonn am Chat direkt schreiwen, he. Vous pouvez déjà mettre les réponses dans le chat. You can write the answers in the chat. Sou, dat ass ëmmer Action dat. Also da maachen ech elo. Moien, ech sinn d'Christine an dat ass de Rocky, e klengen Zwergpuddel. Am Juli kritt hien 10 Joer, dat sinn ëmgerechent 70 Mënschejoer, a gëtt domat sou lues en alen Dapp. Säi Pelz fänkt un plazeweis gro ze ginn a moies wann en opsteet, dann hippt en e wéineg. Trotzdeem ass hien nach ganz aktiv. Zesumme mat mengem Papp huet hie scho bal d'ganz Land gesinn, ass duerch de Bësch an iwwer d'Gewan geditzt an huet mat senge klenge 4 Patten iwwer 1.000 Kilometer d'Joer zréckgeluecht, eleng 460 sinn et der schonn dëst Joer. Nieft dem Spadséiere goen, gehéiert Schmusen zu senge Liblingsbeschäftegungen. Och ass hie ganz faszinéiert vu Reklammen, Animatiouns an Déierefilmer op der Tëlee. Hie plangt deemnächst säin éischten Optrëtt bei enger Gesangscastingshow an dat kléngt esou. Doriwwer eraus ass de Rocky mat engem Ball oder mat enger Schank ze begeeschteren. En Hausdéier ze hunn, gëtt engem onheemlech vill. Esou e Mupp wéi de Rocky ass méi wéi just en Déier, et ass e Familljemember an e Frënd, deen een duerch all Liewenssituatioun begleet, sech freet, wann een heem kënnt an eng bedéngungslos Treiheet matbréngt, déi een ënner Mënschen nëmme seele fënnt. De Rocky an ech soen iech Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn. Sou, hei sinn ech nees. Hutt der gelauschtert? Hutt der dem Christine gutt nogelauschtert? Wat schreift der da Schéins? Ähm Jo, also jiddweree schreift. Nachid Alrim schreift nach, Merci fir d'Kanner. Op alle Fall, villmools Merci. Dann Nabil schreift, en Hond. Batol schreift, e Spuddel. Net schlecht. Phalairus Lux. Geet mäi Mikro héiert der mech? Jo. Rocky, jo. En Hond, freet Le Monégasque. Batol, en Hond. Nabil schreift, si, hie geet an de Bësch. Jo, Nicole, un chien Rocky. Sarah schreift, Coucou. Ah Sarah, et war mega Delay. Ass net schlëmm Sarah, merci. Roxy schreift den Nabil, nee. Amadou schreift eng Hond, nee, et ass en Hond, dat ass männlech. Gisèle, e Hond, dat ass en Hond, den N bleift stoen. Michèle schreift, de Rocky ass e schwaarze Puddel. Nicole schreift, il joue avec une balle et avec un, ou avec un os. Ja. De Rocky geet an de Bësch. Si gi spadséieren. E Muppchen, e Mippchen, net e Muppchen, e Mippchen. Den, dem Hond säin Numm ass Rocky, ja. Oh, där hutt awer vill geschriwwen. Där hutt awer vill matkrut, jo. Gisèle, Si gi spadséieren. De Rocky geet an de Bësch spadséieren. Geet an de Bësch spadséieren, dat ass eng Beweegung. Hie geet an de Bësch spadséieren. Du kanns och soen, hie spadséiert am Bësch, dann ass e schonn am Bësch an da geet en do ronderëm. Jo, dat ass net einfach. Maja, da kucke mer eis den Text nach eng Kéier un mat den Erklärungen. An ech loossen dann nach eng Kéier äh, d'Christine. Äh, ah, da muss ech mäin Toun ewech maachen. An da lauschtere mer d'Christine nach eng Kéier. Moien, ech sinn d'Christine an dat ass de Rocky, e klengen Zwergpuddel. Am Juli kritt hien 10 Joer, dat sinn ëmgerechent 70 Mënschejoer, a gëtt domat sou lues en alen Dapp. Säi Pelz fänkt un plazeweis gro ze ginn a moies wann en opsteet, dann hippt en e wéineg. Trotzdeem ass hien nach ganz aktiv. Zesumme mat mengem Papp huet hie scho bal d'ganz Land gesinn, ass duerch de Bësch an iwwer d'Gewan geditzt an huet mat senge klenge 4 Patten iwwer 1.000 Kilometer d'Joer zréckgeluecht, eleng 460 sinn et der schonn dëst Joer. Nieft dem Spadséiere goen gehéiert Schmusen zu senge Liblingsbeschäftegungen. Och ass hie ganz faszinéiert vu Reklammen, Animatiouns an Déierefilmer op der Tëlee. Hie plangt deemnächst säin éischten Optrëtt bei enger Gesangscastingshow an dat kléngt esou. Doriwwer eraus ass de Rocky mat engem Ball oder mat enger Schank ze begeeschteren. En Hausdéier ze hunn, gëtt engem onheemlech vill. Esou e Mupp wéi de Rocky ass méi wéi just en Déier, et ass e Familljemember an e Frënd, deen een duerch all Liewenssituatioun begleet, sech freet wann een heem kënnt an eng bedéngungslos Treiheet matbréngt, déi een ënner Mënschen nëmme seele fënnt. De Rocky an ech soen iech Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn. Sou, ech hoffen et huet geklappt mam Toun. Wat schreift der mer da Schéins? Wat eng Aarbecht. Äh, schon e bëssen grouss. Den Chat gesinn. Äh, kann ech soe Muppchen? Nee, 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 nee. Dat ass e Mupp. E Mupp an dat gëtt e Mippchen, un petit chien. Ja, an dann, wat hunn ech hei nach? De Rocky geet an de Bësch spadséieren. En Animal domestique, jo, en Hausdéier. Nasheed schreift, hien ass de Rocky. D'Thea schreift, en trëppelt iwwer 1.000 Kilometer pro Joer. D'Sarah schreift, Merci Christine, dat ass ganz léif. Jo, villmools Merci Christine. Ech sinn dankbar fir all Hëllef déi ech kréien. Ech fannen dat mécht d'Saach vill méi interessant wann och nach aner Leit mathëllefen, egal ob elo Enseignant, Lëtzebuerger oder Schüler. Dat ass méi flott fannen ech, wa mer kënnen verschidde Leit och héieren an vill méi interessant. Mee dat do war ganz vill Aarbecht bestëmmt fir d'Christine. Hatt huet den Text geschriwwen, den Toun opgeholl, also d'Stëmm, an dann huet et och nach e Montage gemaach mat de Fotoen. Respekt. Ja, villmools Merci. Äh, Nasheed, äh, de Rocky geet am Bësch spadséieren, hie spillt mam Ball. Hien ass, pardon, bal 10 Joer al. Säi Pelz ass heiansdo wäiss, ma gro-wäiss, jo. Hien huet och Schanke gär an hie kann och sangen, voilà, hie séngt och. An Batol schreift, Merci Rocky a Christine. Also, da liesen ech den Text eng Kéier vir. Moien, ech sinn d'Christine an dat ass de Rocky, e klengen Zwergpuddel. Ech hunn nogekuckt, am Franséischen hunn ech Caniche nain fonnt, Dwarf Poodle oder Miniature Poodle. Am Juli kritt hien 10 Joer, dat sinn ëmgerechent 70 Mënschejoer, a gëtt domat sou lues en alen Dapp. Sou ëmgerechent, dat heescht après conversion, converted, en alen Dapp ass personne âgée, an old person. Also if you compare it to a human being, si on compare à un être humain. Säi Pelz fänkt un plazeweis gro ze ginn, plazeweis c'est par endroits, it's not everywhere but it's getting grey. A moies wann en opsteet, dann hippt en e wéineg, hippen ass boiter, to hobble. Nasheed schreift och, Merci Christine. Ja, ech hoffen dat freet et. Hat se hat huet mär gemailt äh, äh, him géing dat hei och vill äh, bréngen, äh, dat géing et och äh, op aner Gedanke bréngen. He? So she can change her mind also a little bit. Elle peut aussi un peu changer. Ça peut, ça, ça aide à changer un peu les idées. Donnant, donnant. Ja, äh, an dann äh, trotzdem ass hien nach ganz aktiv, donc trotzdem malgré tout, but he's still very active even if he's already getting old. Zesumme mat mengem Papp huet hie scho bal dat ganzt Land gesinn, the whole country, tout, tout le pays, ass duerch de Bësch an iwwer d'Gewan geditzt. D'Gewan, dat ass les champs, open fields, an ditzen ass to run. Ditzen, jo, mir soen dat éischter wa Leit, also kleng bei Kanner, well se kleng Been hunn, da soe mer ditzen oder bei Déieren, déi kleng Been hunn, with small legs, des petites jambes, on dit ditzen. An huet mat senge klenge 4 Patten iwwer 1.000 Kilometer d'Joer zeréckgeluecht, zeréckleeën, so he made, il a fait environ 1.000 kilomètres. Eleng 460 Kilometer sinn et der schonn dëst Joer. Nieft dem Spadséiere goe gehéiert Schmusen zu senge Liblingsbeschäftegungen. Dat huet kee geschriwwen, he? Schmusen. Nobody wrote schmusen. Schmusen c'est faire des câlins, to cuddle. Och ass hie ganz faszinéiert vu Reklammen, Animatiouns an Déierefilmer op der Télé. So he likes to watch animal movies. Il aime regarder des des films sur les animaux. Hie plangt deemnächst säin éischten Optrëtt bei enger Gesangscastingshow an dat kléngt esou. Dir kennt jo déi Castingshowen, he? Wou Leit da sangen an da kréie se vläicht e Kontrakt an da kënne se professionell Karriär maachen. Eng professionell Karriär maachen. An de Rocky, hie wëll och gär sangen. Hien ass en Hond, dee séngt a mir kruten e klengt Beispill. Ech weess awer net, a wat fir enger Sprooch en do gesongen huet. Ech hat gemengt Englesch, mee ech sinn net ganz sécher. Sou, an dann doriwwer eraus, so, en plus, ass de Rocky mat engem Ball oder mat enger Schank ze begeeschteren. Donc begeeschteren, c'est enthousiasmer quelqu'un with a ball or a bone, un bal ou un os. An da schreift d'Christine nach, wat fir eng Erfarung dat ass, wann een en Hausdéier huet. Wat seet, dat gëtt engem onheemlech vill, ça, ça vous donne énormément beaucoup en tant que personne, if you have a pet, si on a un animal. Esou e Mupp wéi de Rocky ass méi wéi just en Déier, et ass e Familljemember an e Frënd. un membre de la famille et un ami, deen een duerch all Liewenssituatioun begleet, sech freet wann een heem kënnt an eng bedéngungslos Treiheet matbréngt, déi een ënner Mënschen nëmme seele fënnt. Donc c'est un compagnon toujours content quand on rentre, is always happy when you come home. Eng bedéngungslos Treiheet, une loyauté inconditionnée, on dit comme ça? Unconditional loyalty. An dat ass eppes, wat ee seelen, rarement, you find that rarely among human beings, entre les êtres humains, c'est quelque chose de très rare, cette loyauté. Bon, de Rocky an ech soen iech Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn. Villmools Merci, Christine. Jo, huet nach een eng Fro? Gisèle schreift och, Merci Christine a Rocky. Jory, Moien. Michèle, Optrëtt, une audition, en Optrëtt, jo. Ja, to be on stage. Phalaris Lux, Den Dog's real age ass mol 16 plus 31. So, mol 16 plus 31. Ok. Sarah iwwersetzt mat se réjouir avec un os ou une balle, c'est ça. Begleet, dat ass d'Verb begleeden, accompagner. To, how do you say that? To be part, is always there, a companion. Une loyauté sans faille, excellent. Phalaeros Lux seet, de Rocky huet elo 67,84 Joer. Nicole schreift, Christine parle très bien, un bon accent. Ja Nicole, d'Christine ass och Lëtzebuergerin, hatt ass hei zu Lëtzebuerg op d'Welt komm, hatt schwätzt schonn ëmmer Lëtzebuergesch, dofir schwätzt hatt super gutt Lëtzebuergesch. Mee dat ass awer net schlëmm, wann een och emol mat engem Accent schwätzt. Ech, wann ech Franséisch schwätzen, hunn ech en Accent, wann ech Englesch schwätzen, hunn ech e grausamen Accent. Mee d'Leit versti mech, dat ass jo awer d'Haaptsaach. Mee bon, natierlech kann een dat och trainéieren an iergendswann kann ee vläicht enke sou gutt Lëtzebuergesch schwätzen ouni Accent, datt ee seet, Bass du Lëtzebuerger? Stefan, Moien alleguer! De Stefan seet, d'Christine soll de Dieter Bohlen uruffen fir déi nächst Staffel vun DSDS, Däitschland sicht e Superstar, mat dem Christine senger verréckter Geschicht. Jo, firwat net, he? Firwat net? Mee bei Déieren, dat ass ëmmer esou e Problem, he? Grad wa se eppes solle maachen, da maache se et net. An hei war flott, ech huelen un, datt se dat grad gefilmt hunn an du fänkt den Hond u mat sangen. Super. Mir soe fir den Hond en oder hien, déi zwee. Mäin Hond ass krank, hien huet Féiwer oder en huet Féiwer, dat ass egal, déi zwee. Gutt Fro. Maja, ech gesi mir scho 44. Huet nach een eng Fro iwwer dem Christine säin Text? Ah jo, ähm, Dir kënnt natierlech och äh, e klenge Clip schécken iwwert äert Hausdéier. E Clip oder einfach nëmmen är Stëmm ophuelen. Wann der elo kee Video wëllt hei weisen, är Stëmm geet duer. You can just send me your voice. I don't need to have a video clip, it can also be just a voice. La voix suffit, hein, si vous voulez pas qu'on envoie une vidéo, ben, vous pouvez m'envoyer seulement un, un fichier audio. Parler de votre euh, chat, chien, etc. Talk about your cat, dog, snake, spider, whatever, fish. Euh, voilà, de Phalairus Lux, hien ass ëmmer nach mam Natural Algorithm. Ok. From the age 10 mol 16 plus 31 Joer. Voilà, dat war d'Geschicht vum Hausdéier. Also wéi gesot, eng Invitatioun, en Appell un Iech, hein. Kënnt gären och eppes iwwert Äert Hausdéier schécken. A wat hunn ech Iech dann nach mat? Oh jo, dat ass léif. Ähm, den ähm, Nabil Lotfi, deen huet mer dëse Poster gemaach. Lëtzebuergesch léieren, Jérôme Lulling. Schéin, schéine Gest. Ah, an da krut ech och nach, äh, oh, ech hoffen, ech kann iech dat elo weisen, dat ass e bësse méi komplizéiert. Ähm, muss de Facebook sichen. Ech krut eng Animatioun geschéckt. Eng Animatioun, eng Animatioun, eng Animatioun, wou bass de? Do. Äh, an dann, wie geet dat da, wann ech elo do äh, esou maachen an dann äh, hei an dann do. Ja, ech weis nicht, das ist ziemlich, das ist ziemlich impressionant zwar. Merci, also do huet Iech do ganz vill Aarbecht gemaach. Also ass och bei mär, wann ech eppes wëll weisen, da geet et net. Do ass se. Voilà. Cool. Ech kann doch äh, grouss weisen. Ah, du bleift den hänken. Da ass och eng Musek dobäi, mee ech hunn déi elo ausgemaach. Ja, also wéi gesot, äh, dir sidd déi Bescht. Äh, villmools Merci. Dann ech déi ewech. Sou. Also Merci, ja. Dat freet mech. Dir kënnt och ëmmer ënnert dem Clip e Kommentar maachen, eng Remarque, eng Suggestioun, wéi ech de Cours ka besser maachen. Oder wat der, wat der gären eng Kéier erkläert hätt. Wat soll ech erklären? Wat hutt der nach net richteg verstan? Wat wëllt der nach eng Kéier gesinn? Dat ass kee Problem. Jo, zum Schluss kënne mer nach d'Spill spillen, Wéi heescht dat op Lëtzebuergesch? An zwar hutt der hei eng Foto mat Nummeren. Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng, zéng. Zéng äh, äh, Zifferen an Nummer an eng Nummer. An da kënnt der déi wann ech gelift äh, hei am äh, Chat dann äh, Wo ass da lo mäin Chat? Maach mech fäerdeg, dat do gëtt et net. Äh, kënnt der déi hei am Chat dann äh, kommentéieren? Also beäntweren, wann dat geet. Dat wier fein. Also wat schreiwen mer dann hei? Ähm de Stefan dee schreift Äddi, au revoir Stefan. Bartol schreift Super Nabil. Nicole schreift Merci pour ce cours, gär geschitt. De Fred Le Monégasque 5, e Spigel, Domenico eng Fënster, Nabil. 3 ass eng Toilette. Ja. Wat hu mer nach? 7 e Lavabo. Eent eng Fënster. 2 e Spigel, Michèle, e Spigel oder de Spigel. 3 ass eng Toilette, 4 ass Toilettepabeier, 7 ass e Lavabo. Gisèle schreift, Excellent Nabil, 8 ass Seef, 4 Toilettepabeier, 5 de Spigel. Michèle, D'Seef ass weiblech, eng Seef. Toilette, Batol, eng Fënster. 6, Amadou schreift, e Krunn. Jo. Den 2 ass en Toilettendeckel. 9 ass d'Dier vun der Dusch, Alexandre. Also eng Dusch an an dat ass d'Dier vun der Dusch. An hu mer soss nach een? Den 10. Et huet nach kee geschriwwen, wat en 10 ass. Gesitt der den 10 net op der Foto? Da muss ech bësse méi erofgoen. Ah nee, dat ass hei. Sorry. Den 10 ass do. Voilà. Und dann hu mer se all gemaach. Äh, 9, also eng Dusch, äh, 7 e Lavabo. Nabil schreift, Merci Gisèle. Okay. De Buedem, voilà Nabil, Michèle, an de Buedem ass aus Holz. Sarah schreift Plint, Plintes, Plinz, Pleinz. Bon, Dir hutt dat richteg gemaach, wonnerbar. Da kucke mer eis d'Léisung un. Also eng Fënster, eng Toilette, also eng Fënster, en Toilettendeckel, ass männlech, Deckel ass männlech, e schéinen Deckel, eng Toilette, ah, dat kucken ech awer elo no, wéi een Toilette am Moment schreift, mat e oder ouni e, net dass ech do e Feeler maachen, dat ännert jo andauernd, mengt Dir Toilette? Jo, am Moment, ah nee, si just Eau de Toilette. Oh, wat hu se dann do? Da muss ich dat awer kucken. Excellent, excellent. Ah, voilà, Toilette. Ja, si schreiwen et mat e. Eng Toilette. An dann ass et dann och Toilettepabeier sécher, well een den e jo ausschwätzt. Ech kucke mol, ech do eng Dommheet soen. Toilettepabeier. Ja, Pabeier, dat ass richteg. Toilettepabeier, e Spigel, e Krunn, e Lavabo, Seef. Mir soen och meeschtens en Dëppche Seef, well et ass an engem klengen Dëppchen, un petit pot. D'Dier vun enger Dusch an de Buedem ass aus Holz. A mir hunn och nach Plättecher gesinn. Plättercher, dat ass dat do, le carrelage, dat si Plättecher. Sarah seet, Pint ass e Bauelement an der Architektur. Merci. Batol, en Holzbuedem. Yuri, och en Holzbuedem. Tiptop. Maja, dat war et da schonn erëm fir haut, he? Wichteg Linken, bonjour.lu, axis.lu, Quizlet, LOD, lëtzebuergesche Wikipedia, meng Kontaktadressen, he, Luxdico, Facebook, Twitter, Youtube, dir fannt mech iwwerall. An dann, also merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. Subscribe, jo, vergiesst net, der kënnt do Iech abonéieren um Kanal, da kritt der automatesch e Mail wann ech en neie Clip starten. Subs hunn ech richteg geschriwwen? Subscribe jo. De Kanal abonéieren. An dir kënnt selbstverständlech och op Youtube oder Facebook e Commentaire hannerloossen. Laissez un commentaire, wa méiglech positiv. Net ze vill negativ. Ech gi mer vill Méi. Ech weess, et kann een alles besser maachen, you can always do it better. Ech kéint och hei mat enger Powerpoint-Presentatioun schaffen a mee ech si scho frou, dass ech elo net méi brauch Blieder an d'Kamera ze halen. Oh, wéi peinlech. Jo, an de Videochat, do hutt der och d'Archiv op Youtube. An da fir d'nächst Woch, also moar geet dat lass, dann ass erëm normale Cours, méindes um 8 Auer, dat ass Niveau A2 2. Dënschdes a Mëttwochs ass A1 2 mat A2 1 gekoppelt, déi zwee zesummen. Donneschdes ass erëm A2 2, also méindes, méindes geet zesumme mat donneschdes. A freides maache mer Niveau B2, dat ass de Wocheréckbléck. Ja, dat ass méi manner Grammaire dann. An Samschdes a Sonndes proposéieren ech erëm en Atelier, Workshop zu iergendengem Thema, wat mer an der Woch gesinn hunn, wat vläicht net kloer ass. Also do sinn nach esou vill Saachen. Ech wollt onbedéngt nach eppes maache mat Mouvement Position, mee där wollt den Conditionnel an de Conditionnel huet huet mech 3 Seancë kascht, dat ass eben esou. De Passif hätte mer nach kéinte maachen, also ënner aner Theme fir Vokabelen ze trainéieren. Esou onendlech vill Méiglechkeeten. An och wa mer schonn eng Kéier eppes gesinn hunn an där hutt fonnt, dass dat net kloer war oder am Clip do wier e Feeler oder ech soll dat nach eng Kéier maachen, kee Problem, da sot mer an da kucke mer, maache mer eben nach eng Kéier e Clip, probéieren ech dat nach besser ze maachen oder esou. Voilà, bis muer, bleift doheem. Oder verschiddener vun iech déi däerfen erëm schaffe goen, ma ech weess et och net. Äh, dat ass e Lëtzebuerger Sproch, deen héiert ee vill. Iech dobaussen, à vous dehors, you outside, iech dobaussen nach e gudden Owend mat zwéin D an eng gutt Nuecht mat zwéin T. Voilà, an dann hunn ech jo hei mäi speziellen Trick. Äh, dat ass also sou super cool. Wou ech dann äh, och wëll weisen. A kuck, ech kann dat och. Voilà. Ass dat net super? Hä? Dat ass professionell schaffen. Sou, wat schreift der mer da Schéins? Äh, Äddi Jérôme, äh, Amadou, ah, de Pluriel vu Seef, zwee Stécker Seef, deux morceaux de savon, two pieces. Äh, an d'Verb ass aseefen, een aseefen, sech gutt aseefen. Äh, Nachid schreift, Bravo Nabil, merci Jury, merci Äddi Jérôme, jo, au revoir Jury. Sarah, villmools Merci fir d'Atelieren, et war ganz gutt. Entschëllegt fir den Zäitdecalage. Bis muer fir den normale Cours. Schlooft gutt, bleift doheem a bleift gesond. Merci Sarah, Merci gläichfalls Äddi, Ophalie. Au revoir Batol, bis muer. Nach e schéinen Owend Fred le Monégasque, Äddi Michèle, Au revoir Amadou, bis muer. Domenico schreift, du bass ëmmer super. Ëmmer weess ech elo net. Ähm, merci Amadou. Äh, Stefan schreift, Patienten trauen sech net méi an d'Spidol. Stefan, du muss Journalist ginn. Du muss Journalist ginn, dat ass deng Vocatioun. Dat ass esou. Au revoir. Jo, dat ass traureg, ech weess. Mä et ass eng ganz schlëmm Situatioun am Moment. Au revoir, au revoir. An da maan ech hei den Toun aus. Bon, wéi geet dat elo? Hunn ech dat do elo? Jo, hunn ech dat do erëm un. An dat do aus. Nuecht.